Kagak gablek, cuma kalau hati seneng mah kita mah enjoy aja. Eh, Ewon mau kemana? Gua mau jalan-jalan. Ya, jalan-jalan mana sih lo? Ya, Eh, ini namanya perawan lu ini. Wah, gila cantik banget ya. Siapa sih Neng namanya? Natasha Wilona. Siapa sih namanya? Coba. Nasma, itu bukannya Indri. Ya, yang lagi bibirnya merah banget itu dia. Nelen orang. Buset, ya udah hati-hati ya. Iya, kalau pikiran kalau lagi seneng mah enak aja kita mah main ke rumahnya Windy, Pak Unduy. Kali aja sediain kopi gitu. Assalamualaikum Windy. Pak Unduy ada Pak Unduy. Mana Windy? Nah ini kok Windy ini. Tuh Eh, Windy Windy tuh. ada, Windy Anak gua ada. tuh paling cantik anak gua. Wah, iyalah secantik jagat raya. Keluarga nih gua nih. Coba liatin Nih tuh. ngomong-ngomong saya boleh duduk gak di mana? Nah, boleh. Duduk dah. Cuman dodol udah habis dodol. Dodol udah habis. Nah, itu siapa itu? Lo muka muka saya kan Nah, di kono sini di TV. habis Betawi no. Habis Betawi. Sambilan nonton ini. Kenapa tuh nonton kan berisik banget, ngeres banget. Berisik banget. Wah, sini aku biar kelihatan kamera kita ngobrolnya. Lo tenang, neng, neng, sedikit tidak pesan dulu, neng. Nah, iya. Banget bocah berisik. Iya, kayak tuh rame Ini banget. ngapa gini di depan anak ini di mari? Lu kagak kabeh nih. Kagak kabeh. Lo pantesan receh banyak banget. Udah kayak penitipan bayi. Lah, ini ngempanin pakai nasi, pakai dedek Dedek, nih. dedek. Pakai nasi. Kalau pakai nasi. Pakai makan anak ayam. No, no, no. Nah, ini pemirsa ini orang-orang Betawi semua ini. Iya, Betawi semua nih. Betawi. Warga kampung hutan. Betawi Saibun kampung hutan. Ini ngomong-ngomong recehan rame, ngapa sih neng nangis aja? Takut, takut, katanya dia takut. Takut sama siapa? Halo. Eh, buset. Lah emang om ondel-ondel takutin. Ah, gila. Liatin tuh cucu gua cakep banget cucu gua tuh liatin tuh. Wah, iya. Ini jangan bilangnya sudah rempol, jangan lupa subscribe, nonton dah Oh, keren. iya deh ya, nih, hey. Iya. Jadi gue nih jadi Subscribe, Oh, di ah. like jangan lupa ya. Iya, kalau saya melambung kan lumayan kebagian. Bagian lu mah pokoknya kecapean aja. Pokoknya saya cepretin dah pasir sama semen. Saya templokin. Oke deh ya. Lo kayak tembok. Masa iya kan ada yang lihat ini kita udah susah payah ya. Kelakuan dah. Jadi artis. Kalau kata Betawi, kali aja ada yang ngelirik ya. Ya, biarin mau jadi mau di lenong kayak mau apa kayak dah. Aduh, anak aduh sedih banget ah. Ini ngomong-ngomong Oh, ngoceh. ini senter aku mau ini bocah mau liatin. Ya Allah. Kata yang keluar. Bunda em cucu. Ini apa nih boleh Ini deketin kok, mukanya kok. Ya, namanya juga bocah perempuan sih boneka ya. Mana kelihatan cakep. Ayo, Boneka perempuan ya, rumah kagak ada rapinya. Masa Masih SD gimana? Emang gitu emang kalau kita punya anak ya Pak ya kagak ada rapinya rumah emang. Lah, gua aja mandi kagak boleh pakai bedak nih. Lah emang apa? Lah kagak sempet gua ngurusin bocah. Lah iya. Lah itu dagang warung gimana? Lah dagang warung mah alhamdulillah ada aki-aki nungguin. Ada aki-aki nungguin. Iya, biarin gue lagi ngap-ngapan juga dia. Lah ngap-ngapan. Iya, lah rumah sempit banget jadinya ngap-ngapan yang ada napasnya. Iya, benar enak namanya Jakarta ya. Udah sempit Panas, semua ya. iya. Ah, kita bisnisnya ah. Bisnis apa sih Ya, Pak? apa aja yang menguntungkan gitu yang bisa jadi duit. Lah sekarang mah kalau mau bisnis mah nih ikutin saran saya dah. Apaan tuh? Kok pas hari Jumat ya, kan orang pada sholat Jumat. Kok colonginnya sendalnya. Buset, itu lah bisnis, buset, itu lah bisnis nyolong. Lah ilah apa yang menghasilkan kok. Tapi ujung-ujungnya ntar gue bonyok, ketahuan mah. Iya kalau ketahuan lo kagak mah kan enak. Lah malu kan kesebut banget, eh buset siapa tuh yang nyolong? Lah si Anu, lah gua udah seumur-umur gua ada ngomongin orang Tahu lah, banget Iya, dah. jadi jelek. Ya, Amit-amit Viral, dah. viral, viral nyolong sendal. Viralin. Siapa yang nyolong? Viral. Ngomong ayah katanya. Viral kagak semenggah itu mah. Kagak semenggah itu mah viralnya. Dari semenggah. Iya, dari semenggah. Emang gini kalau kita ngomong katanya dari semenggah. Semenggah. Udah kalau gitu saya mau pergi dulu dah. Eh, ya dah, eh, gua sampai kagak ngasih-ngasih minum ya ini. Ah, ngomong Ini udah disebut apa namanya? Mentang-mentang kurang tampan saya harus air. Iya, sampai kagak dikasih minum nih sorry ya. Ya. Kan ngurusin cucu Ini nih. belum mandi 7 malam saya. Belum sama sama gua ya. Baru. Belum mandi kembang kok. Iya kalau mandi kembang kayak gantengan saya. Wah, itu tujuh rupa, ngomong tujuh rupa. Eh, biar aku lagi perlu ya. Iya. Iya lu. Iya, cakep juga. Emang tujuh rupa mah bukannya buat itu nyekar. Buat mandi kalau saya mah. Nyekar itu mah. Lah, Saya mama. Oh center no katanya no center no. Pengen mandi center dia. Temennya Omas nih. Siapa tahu nih saya cari-cari. Cari-cari apaan? Lah Po ya, saya pulang dulu ya. Entar. Ya, Assalamualaikum. Salam. Eh, lo, sudah bisa. Jadi.